Assamese actress Sumi Bora aro tai laga husband Tarkik Bora ke Assam te dangor online trading scam te implicate kuri kena thaka te tai jun aji September 12 din Dibrugarh te surrender kurishe. Couple para surrender kura logote Assam Police laga Special Task Force para tai jun ke giraftar kurishe. Assam te rupees 2200 crore laga online trading scam kura opor Assam Police para September 14 khulasa kura pichete Sumi Bora aro tai laga husband para police arrest evade kuri thakishe. Sumi Bora para nijor surrender nakura age te September 11 rati social media te video ekta post kurishe, kote Bora para koishe ki tai polai ja nohoi, kintu tai laga khilaf negative publicity thaka karan lukai kena thakishe. Bora para claim kurishe ki false information phili kena thaka karan tai laga ghor manu khan suffer kuri ase. Video te Bora para authorities logote surrender kuribole laga intention thaka janaishe. Police para chanbin ja samai jani paishe ki Sumi Bora toh scam laga kingpin Bishal Phukan logote closely associated thakishe. Phukan aro Bora bi Dibrugarh, Assam laga ase aro Phukan para Assamese film industry te Bora laga connections cholai kena tai laga company nimite clients attract kuri thakishe. Bora toh Phukan laga online trading scam te invest kuribole influential manu khan ke convince kura te shamil thakishe. বহুত দিনৰ পৰা আপোনালোকে মোৰ বহুত নিউজ শুনি আছে, বহুত অপপ্ৰচাৰ চলি আছে। যি নিউজ বাজিছে তাৰ 10%-ও সঁচা নহয়। আৰু মই ইমান দিনে একো মাত মাতিব পৰা নাই, কাৰণ ইমান হেৰেছমেণ্ট, ইমান মেণ্টেল হেৰেছমেণ্ট, যোনটো কেতিয়াও মই ভাবাই নাছিলো হ'ব বুলি। ইমান দিনে কৰিব পৰা নাছিলো, মই পলাই ক'তো থকা নাই, মই লুকাই আছিলো অকণমান। মই পৰা নাছিলো সহ্য কৰিবলৈ। ইমান সহজ নহয় নিউজ এটা শুনি থকা বা নিউজ এটা কৰি থাকিলে। যি মন যায় তাকে কৈ আছে। গোটেই মানুহৰ আগত মোৰ মান সন্মান, মোৰ মা দেউতা, মোৰ পৰিয়ালৰ গোটেইবোৰ উলংঘ হৈছে। মোৰ বিশ্বাস যে তথ্য চাই ন্যায়ালয়ে ডিচিশ্যন ল'ব আৰু মিডিয়াৰ নিউজ চাই নহয়। চ' আজি মই চাৰেণ্ডাৰ কৰিম আৰু মই ফুল কঅপাৰেট কৰিম পুলিচৰ লগত।